এতিয়া IOCL ৰ LPG ডিষ্ট্ৰিবিউটৰৰ পৰা নতুন কানেকচন বা ডাবল বটল কানেকচন লক অথবা ডেবিট ক্ৰেডিট কাৰ্ড সোয়াইপ কৰক, পেমেন্ট এপ অথবা অনলাইন বেংকিংৰ জৰিয়তে কৰক ডিজিটেল পেমেন্ট আৰু লাভ কৰক ডেইলি এট্ৰেক্টিভ প্ৰাইজ জিকাৰ সুযোগ। লগতে আছে কাৰ, টিভি, মিক্সাৰ কাম গ্ৰাইণ্ডাৰ, প্ৰিমিয়াম LPG ষ্ট'ভৰ দৰে মেগা প্ৰাইজেস। এই অফাৰ উত্তৰ পূবৰ IOCL ৰ নিৰ্বাচিত LPG ডিষ্ট্ৰিবিউটৰশ্বিপত 31 ডিচেম্বৰলৈকে উপলব্ধ হ'ব। এতিয়া ঘৰ নিৰ্মাণ কৰাটো কিমান যে সহজ হৈ পৰিছে। কি হ'ব এতিয়া, ইমানবোৰ কাম এতিয়াও বাকী আছে। হয়, এতিয়াও যে কিমান বস্তু কিনিবলৈ বাকী আছে। কেনেকৈ সম্পূৰ্ণ হ'ব এই গৃহ নিৰ্মাণৰ কাম? চিন্তা নকৰিব ভিনদেউ, লাইফষ্টাইল হোম কালেকশ্যন আছে নহয়, য'ত সকলো ধৰণৰ সামগ্ৰী একেখন প্ৰতিষ্ঠানতে পোৱা যায়। আটাইতকৈ ডাঙৰ কথাটো হ'ল য'ত উচিত মূল্য আৰু উচিত মানদণ্ডৰ সামগ্ৰী উপলব্ধ। আমাৰ প্ৰতিষ্ঠানত পোৱা যায় টাইলছ, চেনিটেৰী, বাথ ফিটিং, মডুলাৰ কিটচেন, পেইণ্টিং, ৱালপেপাৰ, প্লাইউড, ফাৰ্নিচাৰ ফিটিং, UPVC দুৱাৰ খিৰিকী, ইলেক্ট্ৰিকেল সামগ্ৰী, চিমনি আদিৰ লগতে আৰ্কিটেকচাৰ আৰু ইণ্টেৰিয়ৰ সুবিধাও, গোটে মিস্ত্ৰীও তাতে পাব। আপোনাৰ সপোন সফল হোৱাৰ একমাত্ৰ প্ৰতিষ্ঠান লাইফষ্টাইল হোম কালেকশ্যনত। Starting the introduction round of Miss Category. So starting with contestant number one. Thank you. A creative person is motivated by the desire to achieve, not by the desire to beat others. Good evening to my respective judges and my audience. My name is Niharika Nyuk. I'm from Assam, Jorhat. I'm 15 years old and currently I'm studying in 9th standard and my dream is to become a professional model. Thank you. Thank you so very much, contestant number one. And now I'm passing the microphone to contestant number two. Good evening, everyone, respected judges, and one and all present here. Myself, Jisimeri from Jorhat. I'm a student of class 9 at Don Bosco High Secondary School, Bagchu. My hobbies are dancing and acting. Thank you. Thank you so very much, contestant number two. Thank you.
মোৰ নাম আকাংক্ষা বৰুৱা। মোৰ অভিৰুচি বুলি ক'বলৈ গ'লে মই গান গাই আৰু নাচি খুবেই ভাল পাওঁ। ধন্যবাদ। নমস্কাৰ, মোৰ নাম দীপ্তি দত্ত, মই যোৰহাটৰ জীয়ৰী। মোৰ অভিৰুচি হৈছে নৃত্য। ধন্যবাদ, শুভ সন্ধিয়া। ধন্যবাদ। নমস্কাৰ, আজিৰ মূল্য সন্ধ্যাত উপস্থিত থকা দৰ্শকসকল আৰু সন্মানীয় বিচাৰকসকল, যোৰহাটৰ জীয়ৰী মই মম্পী বৰা, বৰ্তমান জগন্নাথপুৰ মহাবিদ্যালয়ৰ সমাজতত্ব বিভাগৰ তৃতীয় ষান্মাসিকৰ ছাত্ৰী হিচাপে মই অধ্যয়ন কৰি আছোঁ। মোৰ অভিৰুচি বুলি ক'বলৈ গ'লে ড্ৰয়িং আৰু মডেলিং কৰি ভাল পাওঁ। লগতে সমাজৰ লগত জড়িত বিভিন্ন কল্যাণমূলক কাম কৰি মই যথেষ্ট আনন্দ লাভ কৰোঁ। শুভ সন্ধ্যা। ধন্যবাদ। Thank you so very much, contestant number 5. Now I'm passing the microphone to contestant number 6. Thank you so much. Good evening, everyone. Every day is an opportunity to improve yourself into a better person. Hello, everyone. This is me, Sandhya Rani Dwara from Jorhat, a beautiful city of Assam. I am 18 years old. My interest lies in art dancing and singing. Modeling is my passion. In future, I want to be a successful woman. Thank you so much. Have a wonderful evening today. Thank you so much, contestant number 6. Good evening, everyone, respected judges. Myself, Pihu Borthakur. I am from beautiful city, Jorhat. My hobbies, dancing and modeling. Thank you. Have a wonderful evening. Thank you. Contestant number 8. Mirror on the wall, I'll get up after I fall. Whether I run, walk, or have to crawl, I'll set my goal and achieve them all. Good evening, respected judges and dear audience. My name is Lakshana Bora. I am from the beautiful town Golaghat. I am a student of Kendriya Vidyalaya Golaghat. My hobbies are dancing, cooking, and gardening. My passion is dancing and modeling. I'm honored to be a part of the show. Thank you. Thank you.
number 9. ধন্যবাদ নমস্কাৰ পৰম শ্ৰদ্ধাৰ বিচাৰক মণ্ডলী তথা উপস্থিত সমদৰ্শকবৃন্দলৈ মোৰ ফালৰ পৰা সকলোলৈকে আন্তৰিক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ মোৰ নাম শ্ৰীমতী ৰাজশ্ৰী দত্ত মই ঐতিহ্যমণ্ডিত শিৱসাগৰ জিলাৰ জীয়ৰী মোৰ অভিৰুচি বুলি ক'লে মই সকলোখিনিয়ে কৰি ভাল পাওঁ তাৰে ভিতৰত নাচি আৰু খেলি খুবেই আনন্দিত হওঁ মই নৱম শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰী ধন্যবাদ সকলোলৈকে শুভ সন্ধ্যা ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নাম্বাৰ 9 নাও আই এম পাছিং দ্য মাইক্ৰ'ফোন টু কণ্টেষ্টেণ্ট নাম্বাৰ 10 থেংক ইউ হেল্ল' এভৰিৱান আ ভেৰি হেপ্পী এণ্ড বিউটিফুল ইভিনিং টু অল ওৱান এণ্ড অনলি প্ৰেজেণ্ট হিয়াৰ ৰেচপেক্টেড জাজেছ এণ্ড পেৰেণ্টছ এণ্ড ফেলোয়িংছ আৰ প্ৰেজেণ্ট হিয়াৰ টুডে আই এম প্ৰিয়দৰ্শিনী দত্ত came from a beautiful city Jorhat my hobby including dancing painting thank you have a wonderful day thank you so very much Thank you. Good evening, everyone. I am contestant number 11. My name is Malabara. I am from Jorhat, Sinamara. My hobbies are acting and dancing. My aim in life is supermodel. Thank you. Thank you. Contestant number 12. Thank you. The best gift that I've ever received is my parents. They have always supported me, which gives me more confidence to do more hard work and which inspires me to face every problem with a big smile. Namaskar. Hello everyone. My name is Sunaina Gogoi and I am from Bongaon, Gulaghat district. And I am continuing my studies as a sociology student in Jorhat Kendriya Mahavidyalaya. I love to explore new things. I am not trained but a self-learner who loves to do dance, painting, with many other crafts including modeling. I'm passionate about modeling. That's why I'm grabbing every opportunity to pursue my own dreams. My motto is to keep patient, believe in yourself and do every work with lots of confidence and determination. That's all. Thank you and have a great evening. Contestant number 13. জীৱন মানে সংগ্ৰাম সহস্ৰ বেদনা আৰু হতাশাৰ মাজতো লুকাই থাকে জীৱনৰ ৰঙীন সপোন লাগে মাথো অসীম সাহস আৰু মনৰ একাগ্ৰতা জীৱনত অসফল হ'লেও আমি আমাৰ মন ভাগৰুৱা কৰিব নালাগে কাৰণ অসফলতাৰ মাজতেই লুকাই থাকে জীৱনৰ ৰঙীন সপোন নমস্কাৰ সাংস্কৃতিক নগৰী যোৰহাটৰ জীয়াৰী মই জ্যোতিতৰা দত্ত বৰ্তমান
হাধৰী জাতীয় বিদ্যালয়ৰ অষ্টমমান শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰী। মোৰ অভিৰুচি নৃত্য, চিত্ৰকলা আৰু লগতে মই সৌন্দৰ্য চৰ্চা কৰিও ভাল পাওঁ। ধন্যবাদ, শুভ সন্ধ্যা। ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ 13, এণ্ড নাও আই এম পাছিং দ্য মাইক্ৰোফোন টু কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ 14। হেল্ল' এভৰিওৱান, মাই চেল্ফ মেৰী হাজৰিকা, আই লিভ ইন যোৰহাট, আই ষ্টাডি ইন ক্লাছ 10 ডন বস্কো বাগচুক। মাই হবি ইজ ডেন্সিং এণ্ড ইণ্টাৰেষ্টেড ইন মডেলিং। উইছ মি লাক এণ্ড মাই ফেল' পাৰ্টিচিপেণ্টছ টু হেভ এ ৱণ্ডাৰফুল ইভিনিং আহেড। থেংক ইউ। থেংক ইউ ছ' ভেৰি মাছ। Good evening, respected judges and ladies and gentlemen. I am Manalisa Basistha from Guwahati, pursuing my BSc in Practice College. Modeling is my passion, acting is my hobby. My biggest dream in the world to represent my beautiful state Assam for Miss India and make my parents proud. Live your dreams is the one code I follow all throughout in my life. And I see this platform is very important step to achieving my goal. Thus, I would like to all team of Queen of North East to giving chance a great opportunity to represent myself. My message to public is shape, guard, size. Thank you. Have a great evening ahead. Thank you. Contestant number 16. Warm good morning to all. This is Ashpreet Kaur from Jorhat and my hobby is modeling and painting. Thank you. Good evening to each and one present here, respected judges and my dear audience. My name is Rajasri Roy. I'm from Bukalkhat. I read Crystal Jyoti High School as a student of class 8. My hobbies are dancing and modeling. As a model, I suggest that a model should not be beautiful from outside but also beautiful from inside. Thank you. Thank you so very much. Contestant number 17, now I'm passing the microphone to contestant number 18. Good evening to all, respected judges and everyone present here. I'm Sneha Duri from Jorhat and I'm 9th standard and my hobbies are dancing, listening to music and traveling.
at last, but not the least, every moment is a fresh beginning. Thank you. Thank you so very much, contestant number 17 and 18. Dhanabad, contestant number 21, and now contestant number 22. Good evening, everyone, respected judges and audience. I am Martina Poplin from Jorhat, York. I started in 8th second year. Apart from this, I like to do dancing, acting, and modeling. Hope you are enjoying this amazing evening I had. Thank you. Thank you so very much, contestant number 21 and 22. Thank you.
23. Namaskar. Darka hokololoi aru bisar mondoli hokololoi mul tarafor pora sadha gapan korisu ei monchot ahibo pai moi nijoke khube khubaikoban manisu mul nam Subhangi Gogoi ekhon sanskriti hondoijore bhara moi Jorhatar jiori mur boyok 18 bochor abhirusi hisabe kobole gole moi nasi phori gan huni aru hondoijyo charcha kori khube bhal pao dhonnobad hokololoi ke khubhandia Dhonnobad, contestant number 23, and now I'm passing the microphone to contestant number 24. Feminism isn't about making women strong. Women are already strong. It's about changing the way the world prosperity is fed. Hi everyone, respected judges and all the gathering present here. My name is Priya Gogoi. I am blessed with a very beautiful place called Jorhat, Assam. I'm 18 years old and my interests include bike riding, traveling and making YouTube videos. My patience from very long time to become a successful and independent woman. It will be a great honor for me to represent my state, one of the biggest platform in India, and make my voice make millions of women voice heard to me. Thank you so much, ladies and gentlemen. Have a wonderful evening. Thank you so much, contestant number 24. মই বৰ্তমান উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বৰ্ষৰ ছাত্ৰী মই আজৰি সময়ত গান গাই আৰু গান শুনি খুবেই ভাল পাওঁ কৰোণা মহামাৰীৰ কবলত পৰি গৃহবন্দী হৈ থকাৰ পিছত আমাক আমাৰ প্ৰতিভা প্ৰদৰ্শনৰ বাবে মিছ কুইন অফ নৰ্থ ইষ্টৰ ফালৰ পৰা এই সুন্দৰ মঞ্চখন দিয়াৰ বাবে মই তেওঁলোকৰ সমূহ কৰ্মকৰ্তালৈ অশেষ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিলোঁ ধন্যবাদ শুভসন্ধ্যা নমস্কাৰ মোৰ নাম মৌকুঁৱৰী বৰা সংস্কৃত নগৰ যোৰহাটৰ জীৱনী মই বৰ্তমান মই বৰাক ভেলী ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজৰ ইলেক্ট্ৰনিক্স এণ্ড টেলিকমিউনিকেশ্যন বিভাগৰ সপ্তম ষাণমাহিকৰ ছাত্ৰী মোৰ অভিৰুচি হৈছে মই গান গাই ভাল পাওঁ আৰু ৰান্ধি ভাল পাওঁ বৰ্তমান পৃথিৱীৰ অসুখ তথাপিও আমাক আজি সপোনৰ দিশত আৰু এখোজ আগবাঢ়ি যাবলৈ সহায় সুবিধা আগবঢ়োৱা আজি এই মঞ্চখনক মই বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ লগতে আগন্তুক নৱবৰ্ষ তথা ভোগালী বিহুৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা সকলোলৈকে জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমি যাতে কৰোণাবিহীন এটা নতুন নৱবৰ্ষৰে আমাৰ নতুন বছৰ আৰম্ভ কৰিব পাৰোঁ তাৰে কামনা কৰিছোঁ ধন্যবাদ Thank you.
contestant number 27. Good evening, everyone. My name is Parishmita Tanti, and I am from Mariani. My hobbies are dancing, singing, and also modeling is my passion. Thank you, and have a great evening ahead. Thank you so much. Contestant number 27. Now I'm passing the microphone to contestant number 28. Hello, everyone. My name is Akanksha Montri, and I am from the historical place Sivasagar. I am pursuing my graduation in dialysis technician. My hobbies include dancing and acting. If you follow your passion, success follows you. And that's why I am here today. Thank you so much. Thank you so very much, contestant number 28. Number 29. Hello everyone, this is me Aprama Pokon and I am from Jorhat. My hobbies are singing and modeling. I believe success lies in hard work. Thank you. Thank you so much, contestant number 29, and I am passing the microphone to contestant number 30. What? Namaskar. Hubo Hondhia. Moi Hongita Hoitia. সত্ৰীয়া সংস্কৃতিৰ প্ৰাণকেন্দ্ৰ মাজুলীৰ জীয়ৰী মই। মই বিশ্বাস কৰোঁ যে আত্মবিশ্বাসেই হৈছে সফলতাৰ মূল চাবিকাঠি। নাৰী যি মোৰ প্ৰথম পৰিচয়, এগৰাকী নাৰী হিচাপে মোৰ মায়ে হৈছে মোৰ ওচৰত এটি সুন্দৰ নিদৰ্শন। মা দেউতাৰ চৰণ চুই জীৱনৰ বাটত আগবাঢ়ি যাব বিচাৰোঁ। ধন্যবাদ। Contestant number 31. Thank you. Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. If you love the thing you are doing, you will be successful. A wonderful good evening to one and all present here, honorable judges and the audiences. My name is Ms. Bishmita Nara. I am from the historical place Jorhat, Tiok. My hobbies include dancing, playing and traveling, and I am also interested in modeling. I would like to thank the organizers of Miss Queen of Northeast 2K20 for giving me an opportunity to participate in this beautiful beauty pageant. Thank you. Thank you so very much, contestant number 31. Now I'm passing the microphone to contestant number 32. Thank you. A thousand miles begin with a single step.
A very warm evening to one all present here. My name is Bonnie Dutta, contestant number 32 from the historical place Sipsagar. Presently, I am a student of 10th standard in Hallim School. I believe that do what is right, not what is wrong. Thank you and have a great evening ahead. Thank you so very much, contestant number 32. Number 33. Thank you. I was not born to follow. I'm not sure if I was born to lead, but what I am certain is I was born to fight my way through life and win. Good evening, respected judges, and to everyone present in this aesthetic event. Myself, Miss Vidisha Gogoi. I'm studying in HS first year of Radhakrishnan Junior College. My hobby is dancing and modeling is my passion. I believe in simplicity and I believe in myself. Thank you so much and had a great evening ahead. Thank you. Thank you so much, contestant number 33. And now I'm passing the microphone to contestant number 24. Thank you. Namaskar. Khubha khanya darkhak mandali aru lagate visarak mandali. Moi Miss Barsha Sweden aru moi Guwahatir Jori. অযুত হেঁপাহ আৰু সপোন লৈ উক্ত সৌন্দৰ্য প্ৰতিযোগিতাটি অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ লৈছোঁ। শুদ্ধ পথত সংগ্ৰামৰ সৈতে জীৱনৰ কাইটীয়া বাটত সাফল্য অৰ্জন কৰাটোৱেই মানুহৰ জীৱনৰ আদৰ্শ। সকলোৰে সন্ধ্যাটি শুভ হোৱাৰ আশাৰে ধন্যবাদ। ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ 34। असमिया जनजीवन में हम भिन्न प्रकार के परंपरागत वस्त्र
पहनते हैं और ऐसे ही परंपरागत वस्त्र को लेकर अभी मैं मंच पे आमंत्रित करना चाहूंगा हमारे मिसेस कैटेगरी को. सो लेडीज एंड जेंटलमैन होल्ड योर ब्रेथ एज आई एम गोइंग टू इनवाइट टू द स्टेज अ मिसेस कैटेगरी प्रमोटिंग एंड representing the culture and tradition of Assam as well as Northeast India. So here comes our Mrs. category in traditional sequence. So hum bolbe da logotu telukor nijor kisman protibhalu kai ase kintu ghorua kamamajot khobai teluke nijor protibhakini udiyai diboloi khubira pua nai aru ajiri moncho kholon sei sokol mohilak ei kon khubira dise Mr. Akil Hazarika dangoriye moi prottek koraki buari स्वागतम जनाइसु शुभकामना जनालु मंच आमंत्रण जनाइसु कंटेस्टेंट नंबर वन মই পল্লৱী দত্ত সাংস্কৃতিক নগরী যোরহাটর জিয়রী ডিব্রুগড়র বোয়ারী মই এগৰাকী গৃহিণী মাতৃ আৰু এগৰাকী নাট্যকর্মী জন্মসূত্রে এখন সাংস্কৃতিক ঘৰত জন্ম হওয়া মইজনী যোরহাটতে পৰিধি নাট্যগোষ্ঠীর জন্ম দি ভবিষ্যৎ প্রজন্মর মাজত নাট্য শিক্ষা দি আহিছো
সকলো সময়তে যাতে সমাজৰ উন্নতিৰ হকে মই এগৰাকী নারী হৈ কাম কৰিব পাৰো, এগৰাকী সুযোগ্য সন্তানৰ মাতৃ হ'ব পাৰো, সেয়া মোৰ জীৱনৰ লক্ষ্য। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ ওৱান। আৰু এতিয়া মই মাইক্ৰফোনটো কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ টু ফালে আগবঢ়াই দিছোঁ। ধন্যবাদ। মই সংস্কৃত নগৰী যোৰহাটৰ বোৱাৰী। মোৰ নাম জিলমিল বৰা। আজি এই মঞ্চলৈ সমূহ ৰাজ্যক অতি শ্ৰদ্ধাৰে মই স্বাগতম জনাইছোঁ। পেছাত মই এগৰাকী শিক্ষয়িত্ৰী তথা বৰ্তমান বিভিন্ন সৰ্বশিক্ষাৰ কামৰ লগত মই জড়িত। আৰু মই এগৰাকী গৃহিণীও, বনাই ভাল পাওঁ, খুৱাই ভাল পাওঁ, আলহী আপ্যায়ন ভাল পাওঁ। আৰু এই সুযোগতে মই এই মঞ্চৰ সমূহ কৰ্মকৰ্তাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ এনে এখন মঞ্চত আমি থিয় হ'বলৈ সুযোগ পোৱাৰ বাবে। আৰু অনাগত ভোগালী বিহু আৰু নৱবৰ্ষৰ আপোনালোকক শুভেচ্ছা জনালোঁ, যাতে আমি 2021 চনটো কৰোণামুক্ত হিচাপে পাওঁ তাৰ কামনাৰে শুভ সন্ধ্যা যাচিলোঁ সকলোকে। ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ থ্ৰী। আৰু এতিয়া মই মাইক্ৰফোনটো কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ ফাইভৰ ফালে আগবঢ়াই দিছোঁ। নমস্কাৰ। সৰ্বপ্ৰথমে মই মোৰ বিচাৰক মণ্ডলী দৈলৈ মোৰ সহসহচাৰ্যক প্ৰণাম জনাইছোঁ আৰু উপস্থিত সমূহ ৰাইজলৈ মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। মোৰ প্ৰথম পৰিচয় হৈছে মই এগৰাকী অসমীয়া বোৱাৰী। মোৰ নাম শ্ৰীমতী পপী বৰা। মোৰ ঘৰ গোলাঘাট জিলাৰ আঠখিলীয়াত। পেছাত মই এগৰাকী শিক্ষয়িত্ৰী। মোৰ অভিৰুচি হৈছে মই গান গাই ভাল পাওঁ আৰু নাচি ভাল পাওঁ। যিহেতু বিশ্বত এতিয়া কৰোণা মহামাৰী আতংক সৃষ্টি হৈছে, গতিকে 2021 বৰ্ষটো আমি যাতে এই মহামাৰীৰ পৰা সকলোৱে মুক্ত হ'ব পাৰোঁ তাৰ বাবে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ আৰু শেষত সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। শুভৰাত্রি। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ ফাইভ। আৰু এতিয়া মই মাইক্ৰফোনটো কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ ফ'ৰলৈ আগবঢ়াই দিছোঁ। A warm good evening to all the dignitaries and everyone present over here. Myself, Mrs. Pikumani Hendrik Gogoi, born and brought up in this majestic district of Jorhat, right now a daughter-in-law of the historical district Sibsagar. I am working as a teacher and I'm a mother of a 7-year-old. My hobbies include singing, dancing, working in dramas and of course in the fashion world. Lastly, I would like to thank this platform for giving us such an opportunity to prove our efficiencies. Thank you. Thank you so very much, contestant number 4. And now I'm passing the microphone to contestant number 2. Thank you. Hello everyone, and a very good evening to all the respected judges. I am Mrs. Kakoli Hazarika from Guwahati. I am brought up and born and brought up in Dibrugarh, and I'm a daughter-in-law of a very rich cultural place, Jorhat. I love dancing. Dancing is my passion. And I love cooking, where I have won few prizes. I have done photo shoots for a very renowned man of Assam, Nandini. And I have a great passion for this fashion world, where I didn't get any opportunity. But now, due to this platform, I got this opportunity to walk in a ramp, and I'm very heartful thanks to all the judges and all the participants and all the lovely friends. Thank you. Thank you so very much, contestant number 2. Aru ami yar logote Mrs. Hokolor introduction round hamoni marisu. Oh,
And we would like to felicitate Mrs. Dolly Bora with a prestigious full-on gamusa. সংস্কৃতি তথা লোক সংস্কৃতি ইমানেই সুকীয়া ইমানেই চহকী যে তাক লৈ আমি সকলোৱে গৌৰৱবোধ কৰোঁ আৰু সেইখাৰ কথা আজি জিলিকি উঠিব আমাৰ এই মঞ্চত কিয়নো এতিয়া মই মঞ্চলৈ আমন্ত্ৰণ জনাব বিচাৰিছোঁ আমাৰ মিষ্টাৰ কেটেগৰী আৰু আমাৰ মঞ্চলৈ আহিব এতিয়া আমাৰ মিষ্টাৰ কেটেগৰী ইন দ্য ট্ৰেডিচনেল ছিকুৱেন্স চ' লেডিজ এণ্ড জেণ্টলমেন শ্ব'ৰ আউট ফৰ আ মিষ্টাৰ কেটেগৰী এণ্ড দে উইল প্ৰমোট এণ্ড ৰিপ্ৰেজেণ্ট দ্য কালচাৰ এণ্ড ট্ৰেডিচন অফ আছাম এজ ৱেল এজ নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়া ডেফিনেটলি Music please. Music please. Contestant number one. Thank you. Respected judges and very beautiful audience present here. I am Vinay Das, belong from the beautiful city Jorhat. My hobby is gymming, but I really very passionate about bodybuilding and modeling. I believe that without pain there's no gain. So do work out and follow your dream. Thank you all of you. Thank you so very much, contestant number one. Yeah.
Jam on Third, contestant number 2. Contestant number 2. आप सभी को मेरा नमस्कार है. मेरा नाम अंकित कुमार ठाकुर है. मैं नेपाल काठमांडू का रहने वाला हूँ. एंड मुझे धन्यवाद. कंटेस्टेंट नंबर 2. ধন্যবাদ. শুভ সন্ধ্যা মাননীয় বিচারক মণ্ডলী. ঐতিহ্যমণ্ডিত কাজিরঙা ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানৰ নিচে কাষতে লাগি থকা বোকাহাটৰ ডেকা মই. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমান আকাশ দাস. বোকাহাট যোগানন্দ দেৱ সত্ৰাধিকাৰী গোস্বামী মহাবিদ্যালয় বাণিজ্য শাখাৰ পঞ্চম সাম্মানিকৰ মই ছাত্ৰ. অভিৰুচি বুলি ক'বলৈ গ'লে মোক ভ্ৰমণৰ লগতে সমাজৰ সৰু সুৰা কামবোৰ কৰি মই খুবেই ভাল পাওঁ. ধন্যবাদ. ধন্যবাদ. কণ্টেষ্টেণ্ট নম্বৰ 3. Respected jury members and all the fine contestants and people over here, a very good evening to you all. It's a pleasure to see you. I'm Subhajit Das, born and brought up here itself in the cultural capital of Assam, Jorhat. I love playing guitar, football, music and gymming is my passion. Well, I might not have any quotes for myself, but I have written one for myself, which says, I cannot change the past or how I was born, but the future, it's mine. And yes, I will make it shine. Thank you very much. Enjoy the evening. Thank you so very much, contestant number 4. Let's not talk too much. Shut up, I'm always done for that.
she been even me get it on her mind. You woo me up, we don't wind up, it's a proper lick. And she say me I the best. Plus she want fi have sex on years. Girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Any guesses? 12. Yeah, exactly. It goes to contestant number 12. Best catwalk goes to contestant number 12. Please step forward. Chess ready, sir? And to gratify the subtitle holder. Oh, go ahead, Nagar, what's up, Ori? You know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. Oh yeah.
sing them body on the way like thinking about the shit we never make it on our mind. You me up, we are wind up in the corner. Put in the show on a place where you can find. Walk up, my cashy, sugar like a mackerel. Holder with the shares and a gratification certificate. And finally, it's time to reveal the last subtitle. And our last subtitle is Best Photogenic. And Best Photogenic goes to contestant number, any guesses? Couldn't have like a Best Photogenic. So Best Photogenic goes to contestant number one. And would like to verify the subtitle holder with the certificate. And I wish a bright future for them.